Peb yuav mus qhov no lawm saud ntag na, tsoom phooj ywg na, mus ke na. Peb nce tus choj no mus rau puag tom no ces mam li mus no saud, choj puas tas li thiab. Theem taw dam tag li na. Peb mus ua ke na. Khov li. Tshiab tas tas, txaus tshiab kawg nkaus. Dej mas tog tog puag hauv qab tsua xwb. Zoo, tsuj cov theem taw zoo zoo na. Yooj yim kawg, tej kev no mus nram liaj nram teb, mus nram tej me tshav nyuj mas yooj yim, yooj yim kawg kwv tij na, phooj ywg sawv daws na. Kev pob zeb pob tsuas, kev sai xwb tej no. Nyob li kuv ob tug ntxhais thiab peb cov txiv tub, cov me niam txiv tub sawv daws tuaj mus tuaj nroj los tshav nyuj. Kev mas yooj yim kiag. Tsuj kiag sab lawm ko, tsuj kiag sab nraum pob zeb no ces los mog. Tej me kev pob zeb pob tsuas xwb na, plam taw thaum twg ces tej nkaus pob huv dej a. Ob txoj qhov phem phem lawm thiab na. Tej qhov no mas nce los nce, nqes los nqes, nqes ces nqes npaum nkaus li yuav nqes lawm qab ntiaj teb. Thaum nce ces qhov yuav npaum nkaus nce mus saum qaum ntuj ntsuab na. Qhov no mas plam tus twg ces kab ko tog tog puag hav dej ntawd qhov no. Txaus ntshai tiag tiag qhov no ces, puag hav dej hauv li qhov no, txhob plam taw thiab na. Nkag li nkag xwb os, mas ib hnub tsaus ntuj mas thiaj txog teb. Dej nyob kiag hauv no xwb, tsag tsua nyob saum no xwb na. Txhob nplees. Nyob kiag rau lub roob pob tsuas sib nraus ze ze, nqaij kawg nkaus na. Sab tim no twb sab dej tim ub na, dej nyob kiag hauv no xwb mas dej tas saum no mus ces ti nkaus dej ntag na. Zoo na, cov phooj ywg na, peb pab niam txiv tub tuaj mus txog ntawm kev no ces ntsib tus niam ntxawm los ntawm teb los ces ev cov nqaij, nqaij npua teb qhuav na. Ces peb ho yuav ib qho nqaij npua teb. Nqaij npua teb, nqaij npua teb, nqaij npua teb qhuav coj mus noj nram tshav nyuj na. Yam nkaus xwb. Lub kawm no ces yog kawm nqaij, kawm nqaij npua teb qhuav no na. Puas twg ib yam nkaus a? Lub kawm no ces ib kawm no ces nqaij npua teb qhuav xwb na. Yog kawm koj tseem laib ev pem tsev txog pem tsev ntawd. Ob pob los? 60, 70. Loo mam mas qhais ua li Nplog hais ua muag mam na. Loo mam, loo mam. Yuav los yuav mas yuav li cas los yuav, nyiaj tsis txaus los mam los muab pem tsev, tag kis kuv los kuv mam los muab. Ze tsis nqa qhov ne tsis hais na. Txhua cas. Nqa ntxiv lawm, nqa ntxiv kuv pem kuv los kuv mam muab nyiaj ne ntxawm koj pem tsev lawm mas. Ib kawg nqaij npua teb na, ib kawg nqaij npua teb qhuav lawm es niam teb los na. Niam teb ib kawg nqaij npua teb qhuav niam teb los ces tuaj mus ntsib tus niam ntxawm lawv qhov no ces pab yuav ib qho coj mus noj thiab. Qhov tsis poob hauv los neb qhov tsis poob hauv, neb qhov tsis poob pem no na, poob pem no na. Tsis sib nkag siab os. Ntxawm xav tias yuav ob pob no na. Tshuav 10 phav. Hnub no laib nqaij ces ua teb tej zaum muaj zog me ntsis lawm. Mus ua teb ces muaj zog thiab ho nquag me ntsis lawm. Nej mas mam npua teb heev nej os. Yog. Noj tas li mas mag xwb xwb. Li ntawd na, yuav laij nqaij ces mus peb. Tej no mos maus na, no di na. Txog teb lawm peb, peb tsis muaj teb ntawm no, ces peb tuaj pw hauv lawv lub tsev teb na. Cov phooj ywg na, peb tuaj pw lawv lub tsev teb no. Khaub hlab tag li thiab, tej no me me no ces khaub hlab tag no. Tej no dib mos maus na, tej no dib mos maus ua ke, dib mos maus cog thab mab xaj ces zoo li no na. Qhua qab mus de dib ev tuaj. Peb tus niam tsev thiab peb cov niam txiv tub sawv daws tuaj na. Peb tuaj pw qhov no, tuaj pw ib ob hmo qhov no, peb mam li mus luaj nroj puag tim tshav nyuj. 12 moos ces qab tiag. Tsev khaub hlab tag li lawm, tej no mas tseem laib vov tshiab na. Txiav tooj tsawb los vov ces ib chim los pw qhov no peb. Mos mos ua ke na cov phooj ywg. Lub caij ces tab tom mos mos siav siav, nplej ces ntaus cua ntxiag li no, kho siab tas zog. Nplej tej nplej no cua hlob ces kho siab zim xwb, tej nplej no mas tab tom txij nkaus txij nkaus. Ib nta me ncej puab mas nplej mas zoo kawg nkaus li. Lawv mas tuaj dob nplej ib leeg. Pem no tsis pom, tsis pom. Dob nplej ib leeg pem no, tus phooj ywg pem no ces dob nplej ib leeg pem no. Poj niam nyob puag pem tsev ces nws tuaj dob nplej ib leeg xwb na, nquag tiag tiag. Yeej muaj yus ib leeg ces yus ib leeg ua mas. Tuaj ces tsis muaj tus zov tsev thiab no. Yuav tus poj niam ntxiv, ob tug poj niam yawg. Ob tug poj niam thiab muaj tus ua mov yus nyob teb no. Mos no, ib mam mos ua ke na. Mam mos ua ke qab tas zog. Muaj noob. Tso kom ib pliag hlob sab no rau mov noj. Ua tsis pua li. Ces pas de los pas. Txawm txawm de txhua ob lub. Tej no mas huab tais siab tom, siab tom huab tais na. Ub, peb nyob lawv lub tsev no ntshe ntuj no ntub peb. Tas, cov no ces lam ob phuaj ntawd ntxiv poj. Tuaj txog li li ces peb yuav noj mov rau noj su rau peb mam mus luaj nroj ua teb tej na, cov phooj ywg na. Sawv daws pab caum caum kuv thiab, caum caum kuv thiab, nias ntiv tes xoo rau kuv thiab na. Noj mov, noj mov qhuav, noj nqaij los noj, noj mov los noj. Noj txob. Kuv txob no. Kuv daim nyiaj nyob no ris. Rov qab txog. Nej cov nqaij npua teb ib ntsis los noj los siav kawg. Siav tshaj plaws li, qab qhuav qhuav. Qhuav nws koj ntshe muaj ntsaum, qhuav nws koj, qhuav nws koj. Tsis mus teb tias ze ib mam mus txiav nplooj los. Muab cov muab lub tais tom koj los, tab sis mas twb tsis nqa dej. Nyob kawg tshuav zeb tsis laib os. Zeb tsis laib os, tshuav thoob koj los puas muaj? Muaj tais muab tais los peb noj mas. Kuv nyob lawv lub tsev ces muab lawv tej me kaub tais diav coj los ntxuav huv ces na, noj mov. Muab ntxuav, muab ntxuav. Ntev muab ib rhuav taub qub qub no ne. Muab dab diav koj kuv ntxuav kuv noj. Kuv qev ces dab diav kuv na. Kuv qev qhov ncauj. Muab ces dab diav qev. Huv kawg, kaw lub kaj tuv hauv mas kaw ntom ntom mas huv kawg, ntev tsis xav haus xwb. Noj mov no xwb lawm, noj no noj puas qab na. Muab ces muab lub tais los. Muab dab diav los, muab dab diav los kuv phua dib kuv noj ntxuag mov. Nqa lub tauj dej mus nqa tom voos, mus thov dej tom voos ntawd los noj, los haus ntxuag mov. Cua hlob mas laj ntxiag xwb, nplej mas laim txias xwb. No mas nco txog lub neej Hmoob puag thaum ub tej laus nyob puag yav toj siab, cov kwv tij phooj ywg na. Nplej ntaus cua ntxiag ces zoo no na, cua hlob ntawm tsis sov hlo li no. Noj mov ntxuag mov, noj hmoov ntxwm ntxuag mov.